Vārivahā pūrā paripūrentu sāgaraṃ. Pūretvā udīnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhava, bhava, bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kiritānumodanagatha gihutaṃ mukhāyaññā sāvitī chandaso mukhaṃ, rājā mukhaṃ manussānaṃ nakkhattaṃ sāgaro mukhaṃ, nakkhattānaṃ mukhaṃ cando ādicco tappataṃ mukhaṃ, yāmataṃ damānanaṃ saṅgho ye ajjhattaṃ mukhaṃ, paṇissāmayaṃ gāthā kaṭṭhānapaṭipakā. Etā suṇantu sakkaccaṃ bhayākā pagāmino, vihārattha rakkhatha sītaṃ uṇhaṃ paṭihaṇhitato, vālamikāni ca sīri saṭṭhe ca makasese sire ca, uddiṭṭho tato vātā tato ghoso sañjāto paṭihaññati, sanatthañca sukhatthañca jhāyituṃ ca vipsituṃ, vihāratthānaṃ saṅghassa aggaṃ buddhehi vaṇṇitaṃ. Tasmā hi puṇhito poso saṃsaṃ atthamattano, vihāre kālantare ramme vase etha bahusute. Tesaṃ annañca pānañca vatthasesanañca niccadattheyya, ujubhūtesu vippasanena cetasā te tassa dhammaṃ desenti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Yaṃ so dhammamidhaññāya parinibbānāya sattoti.